Sasa petit yangu, urabona ahantu twaje bahita kuri Frère Rouge. Birashoboka butazi bahita Frère Rouge. Ndakubara sivyo navuze. Urumva rero iyo Frère Rouge ahantu twaje ni mu kiyede. Twebwe tuba turabayeje. Ikintu tuzi ni ugushona ibirato. Muge ibirato vyasi. Ca tuza kubaka inzu umubosi yoza. N'ibirasa n'igitabo. Umubosi wewe nico tabuka n'igishasha. Yo. Umubosi yoza. Ni ukumubwira tumutekenike tumutekenike tumwinjize ngaha na hariya na hariya aduha akazi. Urumva petit yangu, akazi urazi ko kagoye, dushona ibirato vyase gose. Aje, natwe Bimaze vyaranse. kwanka rero ikintu ca dukora. Article 15 yacu cukora article 27. Article 27 N'agapantaro karaheze. Uka ibi nibikuraba ivyo reka ihere. Oyaha. Kwambara impuzu bazambura zitabuse neza. Yo. Cugumizo. Tubaye tureba iyindi. None kama ka kademu nikambona impuzu itabutse nk'uko. Kademu yako urayinyuza kurondera abademu. Urumva rero muhungu. Rero ibirato bibiri kugira ndayigure. Agishika ngaha turamutekenika tumwinjize mpaka yemera. Bishobora So kubishobora gusa nabishobora byabye. Oya, reka nawe uburyo abatera inkuru wewe bahora bakunda. Werindira. Uvuze swingi wumvike. Swingi z'Imana. Oya, ngira ni za swingi z'inzoka. Sinzi Urimenya. Imana gusa. Abayezu kubaho kugira ngo babeho neza. Canke nabo basomye Kugira wewe. batumenye ko Wewe ngira wasomye wewe. Wewe wasomye mu. Kugira batumenye ko Oya, geza aho wewe. Agatwe gakubite. Ugumuko. Oya, Yesu. Gumaho. Reka reka. Atagira nk'uko. Nawe kurandika. Ucuguma nk'uku umufundi umubosi agera turabataba n'abayedi bapi. None mpere. Gumuko. Aturindira umubosi aje. Yo. Urazi ingene bafata inivo. Uru rugo rwa nyimba harimwo Urabetonye. Hewe. Kubera icyo utanguye kwiyumvira ibintu, ni uko nimvuye kubaka. Namagufa ya herayo canke n'ivyuma. Bitakora barabara. No munsi turakura dufite Oya n'akangaho. gusa ndarusha urutwe kwanje ni runini rwaje. Amakoze amazi. Oya nawe wewe burya nawe grave ubu uguma wikarisha kandi ibintu by'uburofa dupfa ubukene. Sinzira agasinzira. Dupfa ubukene, reka mfe gusinzire he. None ntiharagera ko buca. Bankorera banyubakira iriya nzu. Turasubira ni nkaho nyene ndababonye n'abagabo. Iyo. Ibirato nivyo ushonesha. Ibiti byaranyereye. Karibu. Wari uryamye, wari usinziriye ngaha, muriko murakora iki? Bo, jewe ndi umufundi, ndubaka douche, nkubaka étage zibiri, Ubivuge neza. nkubaka abantu, iyi ni niveau. Nkubakira inzu z'abantu. Hanyuma nkubaka n'ibirato, nako inzu z'abantu. Rimwe rimwe umwe nkagira wese. Nako ese apima nk'inzu nkaraba neza ikigenda bye. Ehera aba birapfuye neza biracyari. Muri abafundi neza. Urabona iki conyene kirimba no mwikaro nako n'ahantu hazoja ikaro. None N'ubu bwinyo bw'uyu muhungu bwo. Inzu umuntu mu kumwubakira inzu Turanyarutsa. Umva jewe ntanguye Imisegonda kubaka. mikeya. Cambere manza Amasaha 20 n'aya. Urumva? Cambere manza Nyamara iyo nkarara, abanza ndiyumvira ngene nzoyubaka ejo. Ntimugiye kwibeshera mwe. Jewe mbesha shima ntabesha icabona ni wewe. Urabona ntusa nk'ari abafundi benshi no munsi bampebeye ni jeje nyene n'uyu mupeti. Twe turi abafundi. Sawa, ngo tugende ndabereke. Nari ngiye nari Mwa ntiwumva. abafundi, none ko ndababonye ngino tugende, hanyuma turavugana amafaranga twumve. None Amafaranga ashobora- uwo mpa bibiri nkagenda nguza ku kinova bibiri. Oya, Urabifise? nta mbarerwa yubaka inzu. Jewe nyene sindiri morego ako ko kinova Ayagatumbura. ndagasuka. Oya, ngo tubanze tugende mubanze muraba ahantu mukorera akazi. Kandi ntidusubire gukoresha ibintu vyo kunywa inzoga. Oya. Tugende bose. Igitumbura nta nzoga niwe wakora bivuga. Wewe rero petit yangu ujya ko make yaraza kuri iki. Mfise icipiri. Jeje nyine urabona nk'iyi uru rupangu rwose ngaho hose nije nakubatse mu ndoto, oya mu vyanyama. Nanje shanduza agatebe. Yesu! Uyu mufundi agatwe kiwe n'ubufu arakomeye. Oya reka wera akadobo. Ko nyine jewe nkaha ndiko ndaharaba ca mbona ko umufundi yakoze yasizemwo inzigo kubera ko. Primetetre virgule 5. Ona ugajiye ngaha bari kuduza iyi sima aha, bagashira akandi kabuye nk'uko. Nimuze ndabereke. Turi kw'iparasera. Ona ko ndakwereka ko nobishobora Ndabereke byose. iparasera hama Kiretse nigirishije. tuvugane, twumve uko bizogenda nayo nzoba angana. Urabona aha hose bahaciye imyobo, ubona ari n'ahahaye haramunaniye, urabona ko ari imyombo gusa. Konye none aya mabuye ntibari kuyashira ngaha. Ryagomba rigwa mu muserege, urishira ngaha, ukarisha mu yandi. Sawa. Yego, sawa, ngwino ndabereka. Urabona hica. Koresha umwanya gose. Murabona aho haca hano, aho haca hano. Hariya hose, hariya. Naha. Urumva ha hano akazunguruka akagera no kuri iriya huzeye. Urabona ko abafundi nahaye amatafari, urabona barahataye, bazanye amatafari. None aya matafari yarimwo aya? Yo, ryomba yebasha. Aya yarimwo. Wingira n'amabuye arimwe. Amatafari arimwo. Urumva mwebwe murahabonye uko hameze. Oya, twahabonye gose, twahabonye. Turashobora kuvugana ukambwira ukuntu, kuko inzu nshaka inzu nziza. Ni zera Urabona ku 14. inzu zubatse aha? Ndashaka inzu nziza isumba muri izo. Yo. Rero, n'umwanya mutoya cyane. Ndababonye, nibaza yuko N'umwanya muto. akazi mugashoboye. Rero mwombwira amafaranga noba ndabaha y'intuze ya vasi kugira ngo Swing, mutangure swing, akazi. Ngo tuvugane, swing, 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 ngo tuvugane, swing, ngo tuvugane. Bose, urumva je ndiko ndaraba inzu yawe, naravye hose, ndapima hose aho ndagera aha hose ndapima, nabonye ko inzu yawe ukwiranye. Ona ndayihereye mu kirenge ngaha, nkayiduza yose kugira ngo nkacishira ko mbenzo gusakari tuzosakara. None umufundi bisigura iki none? Canke wapimishije iki? Wapimishije amaso gusa? Oya, ni niveau. N'umupanga. N'inivo yo mu maso. Twawupimishije. N'umupanga. Mbona amahera, ndabona kumenga haa wowe uzompa 160,000. Usabye make wewe, kusabye make kandi we tuzobipfa. 100. Tuzobipfa wewe. Oya. 160. Urumva mvuze 160 kubera ko hajya 160 basi yose hamwe 350. It is finished. 350. Ayo rero 350. kandi aho sinakuzimvye, aho ntabyo kuzimba birimo. Aya, inzu muzoyimpa mu minsi ingana gute? Urumva inzu mu minsi, no munsi ni kuwa kangahe? Umunsi turi kuwa mbere. Urukozana iminsi myinshi, kuwa gatandatu wundi nzoba ndayiguhaye. N'amaravuga ngo yose tuzoba twayashizemwo, tuzoba twahejeje hose, muri toilette, mu cumba hose hose tuzosasa amabati yose, duheze byose. N'abagabo, ibi bintu twemeranije, twemeranye, muzi ko muzobikora. Honyine jewe byose nzobikora vyavye. Byose. Burya hari umuntu yaciye umugani ngo inyenda muvano ya Swing, boss. njogo Aratagasa. yarikiye mu ntege, iravuga ngo uhagurutse ndameneka, wicaye ndameneka, ugiye ndameneka. Murabe rero ntimuhave muze kujya Twe ingera tumeze ku ngera. neza twese, Jewe baratuzi. ndayaba Baratuzi. mugabo mukaba muzi ko mutazokora akazi nk'uko ndabishaka. Umva boss, umva Mugize boss. ibyago. Jewe ndubaka hamwe n'isandugu, ndayubaka nkashona mame nako nkubaka inzu nkayegeza hejuru, duha amahera gusa. Jewe umviriza ndababwira, amafaranga ndayabaha. Sana ndakwereka. Mugabo aya mafaranga mukaramuka mudakoze Twebwe ibyo nshaka. turagutunganiriza. Ndababarira. Turagutunganiriza. Burya kwirarira ni bibi. Cyane hako wirarira uvuma wirariza injya mu isafuriya. Dutunganirize boss, dutunganirize, uzoba ukoze. Nuko mumbarire. Asha gushika kuwa gatanu. Insazi yimiye ahatemba iravuga ngo biramendore. Kubera batari bahateze utuvu dukeya. Reka Byaragoranye. mbahe amafaranga. Nigenda yatora ryari niwe Base wayatoye. mushaka- Funge n'ikinywa. Ryari niwe nese wowe wayatoye ryari. Vase zana. Sawa, ntaco. Zana. Ntaco. Kabenzi kageze, oya, zana amahera ufise, nta kibazo. Ukuvuga kabe vuga inka. Reka mbahe amafaranga, ndibaza ko Koresha umwanya. mu minsi mike, mu minsi nk'ibiri nzosanga aho ibintu bizoba bigeze. Akira. Oyo tano bwanwa aranamera, funge n'ikinywa, zana ibindi 500, muhe 5 nakwereka. Ahava njya boss. Kajya amabuye. Yo. Umviriza rero Turagira mw'abagabo, ibikoko. ko murabyumva, umviriza. Sakuza. Umviriza rero mw'abagabo, jewe nzoza hirya yejo. Tuzonyarusa boss. Nzoza hirya yejo. Aha niki kindi kintu gikenewe ni mu Mbona ukuvuga cuzana imigozi 5 yo gushona iki. Wabonye rero amahera menshi yamuboroje umutipe nabi. Zana ibeni 5 z'amabuye n'ibeni 12 z'imisumari n'ibeni 6 z'amabuye kazi n'ibeni Uriko uribagira. z'imicanga. Zana ndabikwandikira kugira Nibe ubibone. nizi baby zose. Ibebi zose. Ndakwereke ibeni. 6 z'amabuye. Swinga arazi gukoresha phone. Nibaza nta bene kazi nta mabuye kazi aba. Amabuye kazi ariho najya amabuye aba afise akantu. Apana y'amabuye gore. Oya, amabuye Ntusigurire kazi nabi. aba afise akantu. Amabuye iyo basongoye uzogenda uvuga ngo amabuye kazi uyabuze nta kibazo, uzana yahari bose. Nizere ko muri aba. Wowe genda dutangura akazi. Jana nagatanguye ngaha. Mwebwe tura Sawa. Umusibo ni wejo. Sawa. Wewe comuka. Oya, ndaje. Urakaza uboshwe uraje. Kwanza mama hera yanje. Mama hera yanje biravuna. Oya, reka ibintu by'uburofa. No yazana amahera. Zana amahera kwanza. Maze kwica Oya, abantu. dushyire kwanza. Maze kwica abantu 99, mbura umwe wa gatandatu. Akira, umviriza, turagabura. Je nta mahera nozana kwe, jewe nzana amahera. Urayazana nayo uzana. None niki? Urayazana nayo uzana. Urayazana nyene. Nyarutse, akoresha umwanya none. Wewe urahanga rero ngo uri mukuru wanje. Je naragiye Tanzania Amahera none. ndayazana. Je naragiye Tanzania. Shira Je igipanga narashyize. hasi ndayaguha. Nyarutsa. Shira igipanga. Oya, banza uyashyire None ngaho. singwaye. Banza Shira hajya. yashyiraho. Ndaguha. Yashyiraho, nyarutsa. Nanzigiriye. Oya, gukora uburofa nani. Ehe. Nyarutsa. Jewe nta mahera ndaguha. Oya yo. Nemeye. Nayo. Okay, ubu rero wewe uzokubaka hajya ndaguha 200. Aha naho 1000 uvyase kuva kuragenda. Kuri uburofa nani? Nkuru uburofa. None uzokubaka hehe? Nkuru uburofa. Uzokubaka Oya, nkuru uburofa. Kuha amazi. Sawa, reka tuhaheze hose rero. Uzanye uburofa kugura ufite. Oya, nawe wamenze, banza ushire nawe ayo mahera ngaho. Sawa, twagiye gukora akazi. Gusa urampenda, we nzokwironderera abantu. Narakuboneye izuba n'amahera ntegereza Oya, kuvugana kuyakubonera. n'umuntu wapi, ibyo sibyo. Tuvukane n'igikoni. Uzurampenda ngo ndi umwana. Akanyegera. Wambe wawe. Urabona wowe aho nyene nk'amahera mama yakuvyayemo. Twari gufuma tuyaguramwo imikembe tukayikoza ivyera. Nta na kimwe. Wowe usa Ifaranga hanakugira ko akazi kazogenda. Iyo ngeso wo mushatsi. Menga nimbe bisutse. Ubona ko ari akazi kazogenda Aya wakapenzi. mabuye nakwiranye n'amahera wamaye jewe. Ibyo birakuranga. Ntacyo nzokwemera jewe. Icya mbere ikaranga. Aha. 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 Oh, basi nicaye. Gusa iyo ngeso si iyo. Reka amahera turayariye mugo birahora. Urumva rero petit yangu. Aya mahera turayariye mugabo rero. Ashinda zoze ntizindembeje n'imbaraga. None siko wamye kubera unyivye. Urumva? Ni ukuvuga jewe je nyene nini bo sinzi nyene Ayo bayifata. tanga. Amabuye sinzi nyene bayamera, tuzokora gute? Umviriza ndagutera inkuru. Turondere ingene twomwaka iyindi ya avance ya kabiri. Avance ya kabiri uravyumva? Canke we navyo utahura ngo urakuze. Uragatahura kwako. Pfa kuvuga. Niyo mpamvu ngo muncamwe nguma ndagutwengera wewe. Umviriza rero. Turye ubuseriye tumwaka iyindi avance. Ubuseriye burarura. Umviriza we ntutahura umuntu wewe. Turye iyindi avance. Hanyuma ca twiruka. Tujye biva muri avance. Oya, araduha avance amahera. Amahera ya avance. Sawa, ndize ikintu bita article 25. Imeze uko. Aje tuzumubwira ko abafundi Ibigato biguma binjana. byagonganye. Imodoka ya mbere yazanye abafundi yaguye mu kimwanga, uyundi nawe yagiraza ibihere bikabirara biramurya, uyundi nawe None aduhinde avance. Ari wewe. Sawa, twagiye dutahe. Jewe nciye kunywa agacupa, duhurire muhira. Asha. Ejo tuzohurira ngaho kare. Sawa. Iminsi yose mpora ngenda kubaraba ku kibanza nkababura. Iyi ni ituro ya gatatu ngenda, sinzi n'inzira bajanye, umenga twaviriyeho rimwe. Ubu rero ni rya nyuma nsubiyeyo irya kane kubaraba, ndababuza, ndabarikiririza mpaka menye iwabo, kuko ico nzi co nuko batavuye mu mwobo bafise ababavyara. Ndagiye kubaraba. Aha rero je ndiko ndaraba, ndabona ko aya matafari simbona kweli. Ntazokwira. Aratwica no aratwica. Osakaza niwe wisigura, niwe watwaye menshi. Niwe watwaye menshi. Oya, gezaho, aho yagezaho. Nese watwaye menshi. Tuza gusa amatafari ngo. Uzobisigura, nzokureka. Ibintu uko turajya bihenurwa n'umuyaga. Nzokureka. Mukamuhunge wewe, ntumenga ntibikomeye, azotwica ku mahera yaduhaye. Jewe kweli ndabona ngaha kweli, jewe kweli ndabona natari kweli. Ni hatari. Amatafari yumye. Mbe amarababa ageze. Urakarababa kari wanyu wa mutwawe. Gusa nije nkora vyinshi arivyo natwaye make. Urakakora mutsiko. Fundi kutanyumva. Jewe ndakumva. Kurambwira ngo uranyumva utanandaba, uriko uravuga utanandaba, ndiko ndavuga ntundaba. Fundi. Sa. Akazu nabahaye ni ukumwe agakoze. Urumva. Nta urumva, ndumva. Akazi nabahaye, nyishura ego canke oya. Akazi nabahaye. Nagize ikibazo, Yama bene imbeba yaragonganye. zirangwirana, imbeba ziba nyinshi mu nzu, mbyutse ibihera ari byinshi byandiye. Nagira ngo nje kubaka ibihere bikambana byinshi nyene, urumva nari nje ubu nyene, kandi jewe nta no kundi n'umufundi. Ubwenge buri ku gihe. Jewe sinavyibuka. Mwebwe muri kabona basanze. Eh? Mukavuga ko muri abafundi. Urumva. Jewe maze kuza hano kangahe? Yarinze. Oya, maze kuza hano kangahe? Yo. Oya, yo yo. Yo. Maze kuza ngahe iwanyu kangahe? Hano maze kuhaza kangahe? Eregura umuvyeyi kandi urazi ko Icara. Ntaregara jewe umutwihaye. Icara, icara. Kandi uyu uramubona uyu. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Fundi, amafaranga nabahaye murayibuka? Mungize nk'abambere, eh? Asigaranyemwo desa. Ryamaho. Mwese ryama. Uri ryama. Oya bose, ntutwice, ntiturabyara. Ntiturabyara. Ryama, ryama, ryama. Haracyavuye. Urya. Mwebwe mumpenda ngo Oya, muri ntutwise. abafundi. Kumbe muraba inzara. Muri bafumuwa. Basi Mufise amafaranga, zana amafaranga, zana amafaranga. Uyu yatwaye menshi. Je byose ndabivuga n'ukuri kw'Imana. Urumva mutaro yo tutumaze indwi 2, papa nawe dufise, mama nawe yaradutaye. Rero twari abafundi b'ibirato bikandambiye, hanyuma tubona heza iminsi ibirato nivyo duciye badufata, baca baduha inkoni. Rero turavuga ati reka tugende tukore ikiyede cyo kubaka, tugume hajya jya wampaye. Naciye ndayahamwe petit frère agenda kwishura, ayandi nayo tuyaguramwo duharaye. Urambeshe, wampaye. Urageza aho. Hanyuma sindamukubita, namubabari. Kubera kuko je nduga igishavu nyene nobamara, numvise ivyo mufangaguye mumfangagurako, mugende itumuraga.